Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Nandak di mana Pak Ustadz? Di Jalan Bangka 9, Bang. Antara nikahannya Bang Ihsan dengan Po Eli. Tanggal berapa nih? Tanggal 4 Oktober 2025. Oke. Sukses selalu Sanggar Al-Bakah. Min. Pak Aman. Wah. Juragan, apa benar ini tempatnya Juragan? Baik, kalau begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simpan sampan. Ketemu dia kalian ke siapa di depan? Ayo bang, tamu sama rombongan baru nyampe. Mau ngapain pagi-pagi kemari, Bang? Begini bang, kata Juragan muda aye, di sini ada kembang desanya bang. Kalau kagak salah, Poeli namanya. Apa betul itu bang? Eh Bang, emang bener di sini Po Eli kembang desanya, Bang. Bergantik main jalan, Bang, terus sauk sampai petir. Po Eli cantik emang keturunan, Bang, makanya banyak cowok yang udah naksir. Betul nggak sebenarnya? Oh. Oh, burung gelatik main di ayunan bang. Nah, iya, Bang. Burung tilang di mana sarangnya bang? Ngapain? Kata abang, Poeli cantik emang udah keturunan. Nah, iya. Yang mana ya orangnya bang? Ada, Bang. Ada Bu ya? Ada. Lagi direaksin. Itu yang pakai baju putih bukan? Bukan. Oh. Itu kucingnya itu. Oh, baik. Kalau begitu ayah sama rombongan boleh masuk bang? Eh bang, jangan asal masuk bang, di kampung ada aturannya bang. Kalau abang makan buah kenari, jangan ditelan bang sama biji-bijinya. Abang sama rombongan udah datang kemari, pengen tahu bang apa niat tujuannya? Makan sekuteng bang di pasar Jumat bang. Jauh amat. Oh iya, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Dari kali. Iya. Ayah datang sama rombongan dengan segala hormat. Maksud hati antar Tuan Haji Mudi mempersunting si Tuan Putri. Betul kagak saudara-saudara? Oh, jadi lantaran tuan aja muda abang sama rombongan kemari? Iya, ini Bang Iksan. Oh begitu. Oh, iya, Tuan Haji Muda ya. Eh bang kagak salah, abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya bang. Abang sama rombongan datang kemari, pengen tahu apa niat tujuan? Kalau abang tahu dalamnya lautan, pasti abang tahu si terumbu karang. Pan abang tahu ayah datang banyak pembawaan. Ada emas perhiasan, parsel, roti buaya juga nggak ketinggalan. Mana roti buayanya? Ada. Angkat dong roti buaya. Mana coba, gue pengen lihat. Jangan-jangan tuh ngoyor di kali ya. Ada. Oh, no. Ada no. Wah, Oh, oh, ambil betul. ngoyor di sono. Betul. Iya. Ayah mau rombongan mau masuk ke boleh deh. Tahan dulu bang. Masih tak dulu aja. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang bang, kedipin mata cari menantu. Pasang kuping bang, biar terang nih. Ada pintu, Po Eli punya palang pintu. Tuh. Wah, jadi abang mau main jago-jagoan ini? Bukan main jago-jagoan bang. Wah, terus? Eh bang, beri pete ke Ciayu bang, mancing ikan di pinggir kali. Nah. Kalau bukan kita, siapa lagi bang yang melestarikan budaya Betawi? Beli Tepuk pete ke tangannya mana? Ciawi. Iya. Beli pete ke Ciawi, Bang. Lah, iya. Di Cikini aja, Bang. Mau ngapain? Kata abang mau melestarikan budaya Betawi. Iya. Yang kita mulai di sini, Bang. Lah ayo. Yang mana centengnya Po Eli, Nih. Bang? Centeng Po Eli bukan centeng sembarang centeng bang. Nah, 7 gunung, 7 kali, 7 lautan habis semua. itu nyampe itu. Pada kelelep bang. Ya Allah. Nggak bisa berenang lu. Po Eli punya centeng, Bang Iksan juga punya centeng. Ayo centeng jangan bikin Yang mana? aja. Nih. Ya. Ini 3 bulan lama di Banteng mereka, Bang. Belajar ilmu. Bukan kekunci di musola. Ustaz. Lu jadi marbot lu ya? Udah centeng lawan-lawan, jangan malu-maluin Bang Iksan. Itu kenteng kurus amat itu. Buset. Set. Kucing kurus mana di papan bang? Papan ada di Cisolok rumah Bang Soleh. Lah, terus? Gua kurus emang lantaran kurang makan bang. Tapi kemarin golok, gua ludahin meleleh. Bus, sakti juga itu. Maksudnya besinya meleleh. Ludahnya meleleh pak. Eh, buset. Bau. Udah lawan. Ayo, bang. Udah ngopi tadi, udah ngopi. Belum, gelas. Ini dulu nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo dengan di kampung ada jagoan ya, Pak? Bukan jago nggak? Mana juga ada. Buset deh. Main di kampung. Lah beneran ini bang. Ayo kakak nih bang, sabar lewat sini ada aja ngalangin. Apa perlu gue rebus mata tuh? Emang lewat tancap. Mau dilubuin. Lu lawan. Malu apa aja dong ada perlawanan. Lawan. Eh bang, anak tua nggak nunggu kutut bang. Ke rumah nih bang nih, gua nggak takut. Buset deh. Dia juga ya lu. Jangan macan. Ngaung dong. Oke bang. Eh bang, meeting cepet gerang. Kang pikul depan pintu. Gua banting. Tendang. Kuat. Lu berantem aja aku nyertain. Biar lama biarin. Lawan terus. Karena berantem-berantem. Tenang Pikul itu. Nah, mau main bola sih. Nah, lu lawan terus. Tenang, lu lawan terus ada gua di belakang. Kamu belakang. Ya. Buat mau tambahan bang. Jalan-jalan ke genteng kau bang, pulang tengok borongin genteng. Terus, lu ngomong si jago, kau juga kepeng. Buset. Lu jangan ngina bang. Gua ngina, Gua pengen gimana? lu dulu dah. Gua dulu nih. Jidah. Ya di salam keslek. Oke, kucing. Eh bang, kalau abang tahu dalamnya kawan, tentu abang tahu kalau mana. Kalau abang mau lihat itu Jawara, nih bang, buka sedikit permainan. Boleh kalau gitu mah. Warin. Ini bang. Lagi konsentrasi. Eh bang, tolong bang. Lagu, asam urat minta kamu. Genteng asam urat di bawah. Terus kaki kuat bangun. Gua pengen lihat permainan. Lawannya. Gua ada separuh aja ya. Separuh aja nih ya, separuh aja lupa. Ya, bisa, ada gua di belakang. Separuh. Oke. Lu begadang kali ya? Itu apa nyangkut begitu kaki lu? Kaki lu deng-deng sebelah kali. Dan celananya ngengser itu bang. Panjang sebelah kali. Lawan. Eh bang, ini baru kembang bang, buahnya ntar. Lu boleh biji bang, boleh bang. Eh, lu bawa mana nih? Nakal. Nakal. Minum dulu nih, minum dulu. Lu datang anak gua. Lu kurang konsentrasi kali. Eh, gua sih ngantong ini. Biar konsentrasi. Lama banget genteng. Lagi, lagi. Musik mana musik ini? Ya, Cepet banget genteng. Luar biasa genteng poin dia. Aduh, sama masuk lu. Aduh. Emang gampang kita masuk mana nih? 15. Ayo lu. Ayo. Gua kasih. Ya, tengek begitu tawa. Bang, temen gua cuma nyari keringet bang. Kalau lu cek di sini orangnya bang. Ini. Pondok Aren banyak Cinanya bang. Kampung Bangka banyak orang Betawinya bang. Itu yang pakai baju oranye di belakang siapa namanya bang? Gerak dikit, gua copotin tulang iganya bang. Gua itu sekarang lagi panggil-panggil. Gue ngawan, biar gue ngawan. Itu genteng tukang sop iga kali. Jualan gitu. Ini gue ngelawan. Abangnya buka. Oh iya. Lu lawan terus, ada gua di belakang. Apa? Ih, kau enggak tuh. Ya. Boleh kalau gitu, Bang. Lu pinggir sih dulu. Kita berantem sekarang. Ayo, biar banyak dikit. Aduh. Wah. Lu kan tadi udah dikasih kopi, gampang-gampang banget jatuhnya lu. Dulu. Mungkin karena tangan gua kalah. Gua pengen gua kena. Oh, lu mau ngeluarin golok? Boleh. Ya udah lu keluarin. Kalau lu kalah baru dah. Gua di belakang. Laki-laki di belakang, laki di belakang. Lu kan. Hidup amat sama duit. Bang, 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 bang. Si Burik namanya. Si Burik bang. Terus dia ama di gunung. Gunung Meletus. Sakit itu Melingsir ke kalau. laut, tsunami bang. Hai. Terus nggak lama nembak di dapur. Nasi sebakul habis. Buset. Goloknya makan nasi tuh. Saya Buset, lu malah lapar namanya. Lu keluarin dah. Lu keluarin sebisa lu. Baik-baik lu, bahaya ini. Awas, awas, awas. Awas, Masih. udah awas ambil. Buset, Golok apa aja lu ya? Golok kuntet lu bawa itu. Google itu dikeluarin ya. Aduh. Buat miris bawang, bawang lah. Beneran apa? Aduh. Lu lawan. Jangan pakai lama. Bang, Bang, nih, lu kenalin apa gua Pat Batu? Gua lahir di bulan mulut tanggal atuh. Di depan gua lu jangan belagu-belagu, gua tabok di dulu tinggal atuh. Buset main tabok aja. Oh jadi lu yang namanya Mat Batu, yang katanya jawara para jawara. Kenapa lu tahu itu? Nggak salah Po Eli punya centeng kayak lu. Mat Batu, nih lu kenalin nama gua Rojali. Kulit gua hitam, mata gua jeli. Ini hari musuh gua kagak cari, kalau ada gua pantang gua tarik. Oh, jadi lu yang nama Rojali? Lah emang? Rojali kalau lihat kebayaran hati-hati jalannya licin. Gua Kalau nggak jinak tahu. kagak sampean pilih mati apa dibatalin? Ini lu. Pulang, dibatalin gimana ini? Loh, mau dibatalin gimana? Lawan terus ya? Lawan terus. Hah? Pulang terus. Terus bang? Terus gua udah dikasih duit. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi jadi bubur bang. Biar kata gua mati kepalang tanah bang, setapak gua nggak bakalan mundur. Apalagi ini buat juragan muda gua tuh lihat potongannya dong. Be, Bang Isan. Jangan kata palang pintu, palang kereta gua gigitin. Ayo kayak lu. Lah bukan bang, ada terusannya. Kalau lu maunya begitu, bagaimana gua turutin? Rojali begini aja dah. Mau buatnya bajunya merah, kalau begini gua marah. Sulit banget katanya. Ini sampai sore ini. Oh, Lu mau tebak ini lu keluarin lagi. kagak ada lagi, belum ada lagi. Lah ngepul. Aduh, aduh. Boleh juga lo Rojali. Ini kalau sarapan begini deh itu. Nah, begitu. Aduh, aduh. Lah, jaga gua. Gua tengok goceng kemana? Malah, cepet, goceng. Alhamdulillah. Bang, gua belah aja nih palanya ya. Ya. Muda. Rojali, nih lu kenalin golok gua golok Tiomas. Separuh bendo, separuh emas. Di depan gua lagi yang panas, gua cacak pakai nanas. Oh, emang mantan tukang rujak dulu ya. Begini ya. Tuh, Golok bang. Iya, roti buaya kembang kelapa di Betawi dibuat arak-arakan. Emang ilmu golok gua kagak seberapa bang. Kalau urusan kali begini, ucus lu gua kagak berantakan. Udah berantakan aja. Ambil pantun, ambil Biarin duit. kalau gua belum gelap, malah lu gua belum pulang. Waduh. Golok lu diambil loh. Lah, masa lu lah. Lu kebanyakan di belakang sih romannya. Ah, ada. Ini golok gua mahal nih. Bang, balikin golok gua, Bang. Golok milenium. Balikin golok gua. Udah lo hajar aja langsung. Sekarang ini milenium. Nah, lo hebat lo. Ini lebih baik gua botol setengah kali. Oh, ya. Ya, Bang. Bang. Aduh, kesian, Bang. Aduh. Aduh. Ambil ambulan, ambulan. Anaknya masih kecil-kecil, Bang. Ulang tahun besok. Ya Allah, mau dihajar aja namanya. Gimana bang? Rasa-rasanya itu jagoan abang udah pada rontok semuanya itu. Emang kembang jambu pada Lah itu udah pada busuk itu. Wah, Iya. apa masih ada syarat-syarat lagi nih, Bang? Eh bang, buat celemek jangan asinan bang makan nasi di kandang kuda. Syarat pertama udah bang penuhin, tapi masih ada syarat kedua bang. Wah, sebutin dah, Bang dah. Nih Bang Iksan udah panasan. Eh bang, tukang sate dagangnya malam bang, jalan muter ketemu Hansip. Ayo minta jangan cuma bisa berantem bang, tapi yang pengen denger lagu sih yang paling aja. Tumbuk ketan jadinya uli, Bang. Ulinya yang udah ditapein. Bertahun-tahun anak Betawi banyak belajar mengaji. Kalau cuma lagu sike, nih dilantunin, Bang. Boleh gue pengen denger. Yang mana tuh? Terus kita salah orang. Abang soalnya lagi serak, lagi serak. Buat malam kali. Buat malam. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. يا ليل يا ليل يا ليل السلام عليكم يا أهل البيت الكرام إلى جميع لحرمة آباء الرؤوف فاقبلوا بمدخل السرور جميع رحمكم الله يا ليل يا ليل يا ليل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lah, itu kenapa, Bang, itu? Lu ngapa lagi nangis begitu? Itu terkesima apa gimana itu? Terharu. Terharu. Dia pernah pengalaman juga. Oh, gitu. Lu terharu jadinya? Bukannya begitu, Cang. Kaki gua keinjek. Ya Allah, ya salah. Bukan terharu kali. Oh, aduh, maafin ya. Gimana, Bang? Silat udah kita menangin. Sikeh udah dilantunin. Apa ayah sama rombongan udah boleh masuk nih, Bang? Cukup dah bang, rombongan Bang Ihsan emang kagak ada duanya bang. Ayo cuma bisa bilang bang, pun mangga bukan sembarang mangga bang, duanya atuh tolong petikin. Ayo bangga bukan sembarang mangga bang, calon mantu yang begini yang diharap-harapin. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan di diriku buat abang sama rombongan. Ya, siap, siap, Bang. Itu kembang kelapa mau diapain bang? Wah, ini kembang kelapa sedekah dari Bang Iksan. Oh begitu? Iya, buat Buat bocah-bocah. bocah-bocah. Ayo, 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 Wah, Wah, yes, sama di 2000-an. Waduh, waduh. Ini mau jalan dikasih jajan kayaknya gimana ini? Sek. Iya. Langsung habis itu. Oh, bener-bener. Tiangnya kagak dong, tiangnya tuh. Ambil tiangnya. Musik. Musik.